aga täna siit koduväljakult FC Kuressaare vastu 4-0 võit. See oli ühtlasi hooaja viimane kodumäng. Hea siit positiivsete emotsioonidega edasi minna. Jah, just. Hoia viimane kodumäng oli täna. Kõik teas siis seda mängijat, trenerit ja on valmistatud. Ja siis kõik läks hästi, nagu me tahtsime. Teine poolaeg saite ilusti värava luku lahti muugitud. Kas esimene poolaeg võtsite ise ka natukene vaiksemalt või oli asi kogu aeg kontrollil just? Ma ütlen niimoodi, et terve mäng oli meie kontrolli all. Võibolla esimene poolaeg ei läks võrku sisse nii palju, aga teise poolaeg läks sisse. Said ka ise taaskord jala valgeks jätkad punktitabelis väga resultatiivset hooaega. Minu aru see ei ole kõige tähtsam. Kõige tähtsam me võitsime 3 punktit, aga hoidke 0 ja siis olime. No, lisaks 3 punktile täna oli hommikul sul enne mängu veel üks tähtis sündmus. Räägi ja just, kuulajatele, kus sa käisid, kuidas läks? Mul oli täna hommikul Eesti kodakondsus ja põhiseaduse eksament ja siis kõik läks sealt ka hästi. Ilusti. Tegidele, ja. Esimene samm kodakondsus ja, on tehtud. Esimene samm on tehtud ja on üks Eesti keele eksamen. Aitäh, Saka! Edu sulle! Aitäh! Ai Korgla! 4-0 võit hooaja viimasest kodumängust FC Kuressaare üle. Said väljakul ülesanded täidetud, jäite treeneritena mänguga rahule. Ülesanne 3 punkti sai täidetud. Ülejäänud ülesanded ja asjad jäid nii nagu jäid. Et oli äärmiselt raske mäng. Sellised mänge tuleb hooaja peale, ei ole midagi teha. Läks nii nagu läks. 3 punkti, see on kõige pealmine. Meie väravahile Magnus Karofedile täna väga palju tööd ei jagunud. Vastaspoolel seisis värava postide vahel, aga samuti meie oma väravaht, sinu õpilane Paplavskis, jõudsid jälgida ka tema tegemisi. Jah, kuna Karofel tõesti tööd ei saanud, siis vaatasin, mida teeb Paplavskis ja teda on äärmiselt hea vaadata, väga hea energiaga, siuke äärmiselt andekas ja potentsiaalikas noor. Esimene poolaeg näitas tõesti ka väga palju häid tõrjeid, teine poolaeg jäid saarlased vähemusse. See aitas meil palju paremini oma võimalusi hakata realiseerima. Ja eks nad ju väsisid ka, et suur väljak, märg väljak. Vaatasin, neil ei olnud väga ka varu meie kaasas, et noh. Eks neil oli raske ja me olime arvestanud ka peale esimest poolega juba sellega, et ütlesime meeskonnale ka, et olge kannatlikult, rahulikult mängige, täitke oma ülesanded, need võimalused tulevad, ärge nerveerige, oodake, kõik on okei ja täpselt nii nagu läks ka. No nüüd tõusime 3 punkti lisaga tabelis Kaljuga ühele pulgale, ometi veel omavaheliste mängude näol on nemad meist ees. Järgmine nädal juba Viljandi tulevik ja jätkame täie hooga tiitlijahti. Meil on, jah, ütleme, siht on selge, paar mängu veel minna, nüüd on vaja ära võita ja see, mis teeb Kalju. Eks ole näha, kas nad annavad meile selle tiitli või nad võtavad ise selle või tuleb keegi kolmas, eks seda ole, jah, näha juba siis, kui see karus seal läbi saab. Meie teeme oma töö ära ja aitäh! Täpselt nii on!